Caught in the crossfire. It's caught in the crossfire. Halo, assalamualaikum, welcome to my channel. Hari ini saya mau masak 3 menu ya. Ada ikan dipanggang, terongnya dipanggang, sama tumis kacang panjang tempe ebi ya. Tempenya, cuman ebinya saya ganti di sini ya. Ebinya saya ganti ikan asin. Karena saya tadi cari ebi nggak ada, jadi saya ganti ikan asin. Saya mau bikin bumbu untuk kacang panjang dulu ya. Tumis tempenya. Ada bawang merah, bawang putih,